Evatam Señor nirqa, Eva, limitado challatam nanayta dolorwanmi icha pim wawata wachakun. Ya está naciendo, ja, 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 ya está naciendo, ya sale, creo que es varón, nispachu wachakun. Vamos, ¿qué dice? Duele, dolorwanchu icha manachu? Y imanirataq Dios Tayta, asikustin wachakunki nirachu, dolorwan wachakunki nirachu? Hinaptinmi kunanñataq runa tikranpa volteado. Ay, nanayta manchakuni tulluypas ras ninña, fuera de tu capacidad. Wakinqa nin, pustamanña pawachillawaychik, chaypiña kuchuwachunsi imatapas ruwaruwachun. Way, way, huk kutipi manachu hermanocha niwachkan, yaqallas qusanta lapichurun, imatam matirayanki ladoypi, wiqawitay hapi, nis dolor hapiruptin. Nanaywanmi riki ninmi Señor, pero más fuera de tu capacidad nin chuqaya kanqa, ojo, oído, no vas a morir porque tienes miedo. La Biblia dice, todo es limitado. Controlasqa, mana chaypaqri hukchu warmikunapa wawa kanman, lliwchik wachakusqanmanta hina wañus wañus tukurunman. Todo qari quedaruyman kara. No es así. A su nombre. A su nombre. Adantañataq mana nirachu, qamñataqmi papacito Adán wiksaykita rascakuspayki patas arribas kakunki nirachu. No. Adán qamñataqmi con el sudor de tu frente trabajarás y comerás hasta cardos y espinos. Chaymi tonas challata mikuruyman, tonas mikunchik, ¿sí o no? ¿Cuánto dicen gloria a Dios? Aykata uyarishka Tayta Dios palabrata. Chaypichik Adanta ninman kara, Evataqa aparunkim, imaman ninmanta karqa. Aparuspayki postapi ligaduratam ruwarachimunki, o tubuchatam kayman churarachimunki desagüeta hinapas ninmanchik kara. O agua potableta hinapas kay kaycham tubuntam churarachimun ninmanchik kara. Imanirataq Tayta Dios? Wawaykichikmi kanqa, familiaykichikmi kanqa. Ninchu icha manachu? Y kay tiempoqa imatataq runaqa ruwan mamita? Wawanchik hukcha iskaycha, como el cuento del Chavo del Ocho, sin querer queriendo chaypas. Hukcha iskaycha. Kikillanchikmi propio qallunchikwan ninchik, maypima yachanqa, maypima wawaypa wasin kanqa. Así, palabrapiqa niwanchik. A ver, vamos. Kaytam leer umachankichikmi tatiyanqa. Libro de Salmos 24:1. Kay ladopi kaqñataq. Salmos 89:11. Pitaq liykurun, a ver. Kay lado filachu, wak lado filachu ganarunqa. Salmos 24:1, Salmos 89:11. Pitaq dueño. Vamos. Tayta Diospaq mana imapas sasachu. A ver, hija, lee, nomás lee, hija, si es que hayas encontrado para no dilatar el tiempo. Salmos 24, 1. De Jehová es la tierra y su plenitud, el mundo y los que en él habitan. Ahí está, el mundo, el plenitud, todo es de él. ¿Y de quién su hijo somos? Chaychu maypi wawaykan imataraq ruwan imaynataq trabajo. Si tú mismo profetizas, así será pues. Lo que tú dices será hecho. ¿Cuánto dicen gloria a Dios? Es así. Pero cuando tú dices, amados hermanos, el Señor es gran, poderoso. Paypa makillanpim. Mana imaychayuqmantam, mana terrenoyuqkuna kay llaqtaman chayamuptinchikmi Dios Tayta bendeciykuwanchik. Achkapam wakinpaq kachkan wakpi kaypi lotikuna, wakpi kaypi wasikuna kachkan. ¿Sí o no? Así es o no es así es? Así es. Chaymi ñuqa Tayta Diospa palabranta qamkunata nikichik. Chaypichik Adanta ninman kara. Utaqchik ninman kara, Eva, escúchame. Al Adán para que no tengan wawa, vas a llevar al centro de salud que lo hagan vasectomía a Adán. Hubiera dicho. ¿Sí o no? ¿Estamos o no estamos? Kaykunataqa rimasqanchik Tayta Diospa palabranpa nisqanman hina. Pipas uyarikuq uyarikuchu, entendikuq entendikuchu. ¿Sabes qué? Aykaqtaq kaypi Tayta Diosmanta bendicionta munan, wakinnin kaynachu makinta uqarin, wakinnin kinrankunamanmi, wakinnin kaynata bendicionta munakun papanchikmanta. Qué lindo, precioso, ñuqapas mana kayna uñallatachu munani taytanchikmanta bendicionta munan, porque de él es nuestro Padre, como dijo la sierva, él es dueño de este mundo, de esta tierra, al plenitud, el mundo, todos los que habitan, todos los que estamos aquí, él es dueño. A ver, Salmos 89:11, ¿quién lo haya hallado en esa fila? Hace rato les he dicho, a ver, hija, adelante, lee, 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 hija. A ver, hija. Tuyos son los cielos, tuyo también la tierra, el mundo y su plenitud, tú lo fundaste. ¿Ya ves? Y la palabra, no sé si habrás escuchado, hija, todo lo que pidieres, la recibirás. Chaymi esposa kay presente kachkan huk pisa koniku kayna nispa. Yanqachu yaw papanchikmanta sinchallata munarwanchik terreno 200 ta ninata karqa wi. Tal como hemos pedido, así papá nos ha bendecido. ¿Cuánto dicen gloria a Dios? Todo lo que pediréis en el nombre del Señor, lo recibirás. Iskayña hermananchikkuna nin. El dueño de la tierra, el dueño se llama, ¿cómo se llama? Jesucristo, Hijo de Dios viviente. Como si dependiera de nosotros. Ñuqanchik ninchik, imaynaraq waway kanqa, maypiraq, ya lo hemos profetizado, no hay. En otras palabras, hermanos, hemos limitado la bendición de Dios. A ver, todos los que quieren las grandes bendiciones de Dios, levanta su manito. Yo también voy a levantar, yo no quiero chiquitito. Yo no quiero la bendición completa de vuestro Padre. Salmo 127, 3, vamos. Salmo 127, ahí muchos me van a decir, pero pastor, ay, para rascar la cabeza. Libro de Salmos, capítulo 127, 3, ¿alguien lo puede leer? Y otro que va a ir buscando ya. Libro de Salmos 128, pero primero vamos por orden. Libro de Salmos 127, 3. Eso es las grandes bendiciones. Por lo tanto, me hubiera gustado que todos los hermanos y las hermanas que estén con su esposo o la esposa que ha venido, los dositos sentarlo y escuchar la bendita, gloriosa, poderosa palabra del Señor. Y manita, ella va preciosa palabra. A ver, pita rico. Pim, listo. Lee nomás, mamá. Y aquí herencia de Jehová son los hijos, cosa de estima, el fruto del vientre. Gracias, hija. Aquí hay una coma. Herencia de Jehová. Son los hijos. No dice hijos, sino hijos. Como si estaran ustedes aquí. Si una persona estara aquí, yo diría, hermano, pero como estamos bastante, Salmo 127, 3. Salmo 127, 3 estamos. Una herencia. Una herencia significa regalo es. Quichua uyariq panichaykunapa porque la gran mayoría kachkankichik quichua uyariq. Cuando wawanchik churinchik chayarunña iskayakuyman. Ya tiene esposa o esposo. Imanintaq tayta mama hatun hatun chakrasapa. Wawanchikqa chayarunña ña madre de familia o qharicha kaptinpas padre de familia familiayuqña. Ñuqanchik hina paykunapas vidanta pasananpaq kay chakrata ya tarpuykusunchik sara tarpukunanpaq. Kay ladopi chakrata ñataq partisunchik papa tarpukunanpaq. Kachkanmi taskallapipas waqaya wak fruta tarpusqanchik wak huknin sachata wiskay imataya quykusunchik paykunapas chay plantanta cuidaspan yakuchakunata tallispan rigotachu apaqnos imachu ruwanqapas paykunapas chaymanta mikunanpaq vamos a dar su herencia. Chaypam sutin chay regalo. Manam niranchikchu, pero haykapitaq rantikuruchuwanchik nispachu, sino herencia. ¿Por qué? Manam herenciataqa aypukurunki vecinokunamanchu, callinkuna puriqmanchu, herenciataqa qunki propio wawaykiman, propio churinchikman. Chaynachu manachu kuyasqay panikuna. Ahora, pitaq ñuqanchikpaqa taytanchik, Señor, hinaspan nin, herenciatam qusqayki, hijo. Primeroqa wawaykikunatam qusqayki chay wawakuna kaptinmi cada unomanmi chay wawakunamanpas herenciata ñuqaqa bendecisaq. A su nombre. A su nombre. A su maravilloso nombre. Haykataq kusikunchik. Wawakunaqa hatun bendición kasqa de verdad. Mana maldicionchu. Tapuchaykusa paniykunata kay quichua uyariqkunata. Campopi haykataq runa kaynata taytanchikman mañakun, Señor, bendiciykuwankiman manachu papá, quesuta mikuyta munani, lechetam tomayta munani. Rantirunchik vacata, hinaptin vacaqa uñayuqña wacharunña. Turunkunamanchu, mana wachaqninmanchu, uñayuqmanchu, masta dueño pastota mikuchin. Ahí viene la pregunta. Vamos, uñayuqmanchu masta qaranki, chay mana uñayuqmanchu, vamos. Al que tiene crea o al que no tiene crea, le das comida más, a ver, dime. Claro, mi hermana pastor. Uñachayuq mama hasta esposo papá igual uñayuq pakachananchikman ashillata ni sawaramos dejaraykamunki. Turunkunaqa hinapas kachkan. ¿Con esto qué significa? Imatataq kaywan Señor niwan? Donde que hay criaturas, donde que hay niños, no falta alimento. Señor, miren, si aquí hay una pareja, han limitado, sabes, un hito nomás o dos hitos nomás, entonces ya llévame al centro de salud que me ponga pues ampolla o si no té de cobre, aunque sea el tobito que coloca, o si no, a ti papá que te hagan vasectomía, basta ya. Tú, en otras palabras, dices al Señor, no necesito más bendición, hay nomás. Por eso hay necesidad. Por eso, una de las grandes cosas, enfermedad. Qamkuna hina warmi masikichik, maychikataq kunan asuykaman diferente lugar chayasqaypi. Cáncer al ovario, cáncer en el interior, no sé, tantas clases de enfermedades. Ahora la pregunta viene aquí. Hermanas uyarichik, campopi natural wanuchallawan papa wiñaq, puro kayllapa medicinawan papa wiñaq. Diferencia kanchu icha manachu ima niwankichik? Mayqantaq kuyayllapaq papa natural nisqanku oveja wanuchallawan mana ima remediowan ichasqa. Hermoso, sano sano papa. Si kay llapa medicamentowan papa tarpusqata tumpa nuyuchapipas cosecharus sanochata guardaykuy hanaychanmi ismuruspa tukurunqa. Achaynam chay warmipa vidan porque Tayta Diospa palabranta mana kasukusqanrayku. Tayta Diosqa manam yanqatachu kaytaqa kanan punchaw churaykun. Así que mamita, si tú tienes que seas tu esposo, solamente mamita, como dice la palabra, tendrás familia. Como humano dirás, pero pastor, ¿acaso tú me vas a ayudar de comprar siquiera un lápiz, par de medias siquiera, par de alimentos, me darás siquiera un pan? Claro, traer es fácil, pero la educación, ¿dónde va a estar? Ahora la pregunta viene de eso. Como humanos rascamos la cabeza. Vayamos. A ver, hija, lee. 128, 2, 3 y 4. Salmo 128. Al continuacióncito. 2, 3 y 4. Para todos los que están, que es sin duda. Vamos. Amén. 2. Cuando comeréis el trabajo de tus manos, bienaventurado serás y te irá bien. 3. Tu mujer será como vid que lleva fruto a los lados de tu casa. Tus hijos como plantas de olivo alrededor de tu mesa. 4. Esa es la respuesta. 4. He aquí que así será bendecido el hombre que teme a Jehová. No hay maldecido, ¿sí o no, hija? ¿Sí o no? Kusikuychu manachu. Amén, gloria a Dios. 28, 2, 3, 4. Chaqay 4. Respuesta clave. Ama umaykita raskapachkanaykipaq. Wawachaykikuna wiñacharunankamalla. Chisilla, quizás ñuqapa propia familia. Mi esposa son 10 hermanos. Hanayta ripunayku trabajachkaspa ayudachayku ayku otro terreno más hemos comprado 200 metros cuadrados. Y alambre kursunchikña. Rantirunkuña era propiedad ninkota alambre munico. Huk lampi, huk lampi, huk lampi. Mira cómo es la bendición de Dios. Pipa makinpita y apa imapas. Kay wawakunata Tayta Dios quizás de un momento a otro trabajo te fuera del país. Ahí está. Manam ñuqa maldición mandachu rimayki. Achka wawakuna rato shallam ima pasasuptikipas cuando papá mamá está mal. Jaime vaya willawashku hermano. Llapa con 1000 soles una chanchita hemos hecho pam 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 1000 solcitos. Papá ni opera y ahí está. Pero mana waway kaptan pira mamá. Chaymi chisilla huk hermana waqaris willarikun kayna Chulla chay wawayo. Casa alquilado yachani. Hijo yaruptiymi dueño un patio rimakachan. Ociosa vaga mujer, ni siquiera sale a limpiar. Apenas taq chukchushkani kamaypi. Manaña valorniyo. Wawachaykunuka uñachaymi achpachka kanchupipas. Mire, yo creo que mamá, razón tam Tayta Diospa palabra nin. Tayta Diospa palabra ni yachachiwanchik. A ver, pikunata uvas dicen. Todos los que conocen uvas. Yo me enseño uvas. A ver, kay manachu mami uvas dicen nisqankuna. Imanachu nunca mikunkichik. Haykachanataq rurun uvas. Achaytam nin kay misayki patampiqa Wawaykikunaka kay uvas planta hina, uvas hina ruruyuqmi. En otras palabras, chaynatam familiata bendecisqayki, misayki patanpim wawaykikuna kanqa, chayna qhariqa bendecido, trabajasqaykipas bendecido, ima ruwasqaykipas bendecido. Acá yo no encuentro maldecido, ni una palabra no hay, sino bendecido. ¿Cuánto dicen gloria a Dios? Bendecido, mamá, bendecido. Es más, yachakuyta munay. Wakin hermanaykuna experiencia kachkanmi. Wakin hermanachaykunapiqa experiencia kachkanmi. Imataq chay experiencia, pastor? Chay achka wawayuq warmikunaqa sano sano purikun. Hinaspanmi huk hermanachata nirani, kaqay ñuqapa docinam wawachaykuna, yuyayniyuqña, sano sano kakun, manam ni imatapas sentini wiksachaypas sano, manam nunca doctor revisaykuway, kaynaykuway ninichu qaya kay wawaykunañam hukchat iskaychat ruwarchis cáncermi unquy, kaymi nanawachkan, wakmi nanawachkan, doctormi kay ima niwanmi? Patopas sinqanwan hina ninchu, algo rutunawan hina ninchu kakullapas, chaynawanmi chay doctor haywawaspanku imatam ruwachisqaku? Papa lawankayna? Ah, papa Nicolauta, papa lawankayna ruwachkanku nisqani. Chayna kuptinmi ukuchalla rawrakuchkan, mamá manam chiriyakuta hapiymanchu, manam llasaqta ruwaymanchu, chaynam purichkan. Pero gracias, sano sanum kakuni por la misericordia de Dios. ¿Cuánto dicen gloria a Dios? Una de las grandes cosas, Tayta Dios ninmi, ñuqam kani kawsaq poderoso Dios. Si qampa achkaña wawayki quizás 5, 6 hinaptinqa niwaq, papito, palabraykipim nin mañakunallam nispa kay wawaykuna. Pero quizás criaturakuna sasa qispichiymi hasta iskay watachankama. Chaymantaqa ya imaynapas defendichakunñam. Chaykama más cuidado, un poquito más te complica, pero chaymantaqa ya sea. Porque ñuqapapas kani, wawaykuna gracias, es una bendición. Manam quejakunichu kunankama, pachaymi faltawan, mikunaymi tukuru, vecina fiaykuay nisqayta, Tayta Diosmi bendecirku. ¿Cuánto dicen gloria a Dios? Chaymi huk Tayta Dios niykuwara kaynata nispa. Ñuqapaqa makillaypim, ñuqaq kani doctor de los doctores, medicina apamuqmi. Medicinata talliykuymanmi, medicinata quykuymanmi, manaña wawakunanpaq, ñuqapaq makillaypi medicina. Libro de Jeremías 33:6, aquí yo les traeré medicina en la sanidad. Entonces yo creo que en varios textos bíblicos hallamos cerca de la sanidad o cerca de la medicina. Entonces, Tayta Dios paqa mana imapas sasachu. Imaynanpitaq taytanchik Saraman, Abrahamman, ¿acaso joven vidanpichu wawata bendeciyku? Edad avanzado. ¿A los cuántos años? La Biblia dice, la palabra dice, a los 99 años. Pitaq kaypi kachka alguien 99 años. Alguien pitaq kaypi una anciana kachkan. Pero mana creyichwanchu. Tayta Diospa palabran rimara hinaptinsi nira. Sara, qammi hermoso wawata wachakunki. Saraqa asikun wawa hina ancianas. Ima wawaytan ñuqapa kanqa? Chichipas kaqñachu hasta yas. Lapsuña, chakiña, kanchu imatatas wawa ñuñunqa. Abrahampas costumbrinpas tukunña kanchu. Abraham también un edad avanzado imatas kan. ¿Para Dios habrá sido imposible? No. ¿Para Abraham habrá sido imposible? No. Sara levantó el embarazo. Imataq nasikuru? Isaac. ¿Acaso un Isaac chunas? Guapo. Guapo Isaac, blanquillos kuyayllapaq. Un joven robusto. ¿Dios puede o no puede? Dios puede o no puede, amados hermanos. Hermanos, Dios. Tayta Dios palabra, dale palmas a Jesucristo, apláudale a Dios, dile gloria a Dios. Vayamos. Libro de Primera de Corintios, capítulo 7, 2 y 3. Tayta Dios palabranta, qhawarisunchik. Señor palabranta, yuyaymanasunchik. Manam ñuqaqa rimasqayki, kuyasqay pani, kuyasqay amados hermanos, familia en Cristo, umaypa hapisqantachu. Manam rimasqayki, kikiypa propio opinión niytachu. Tayta Diospa palabranta rimarisayki. Tayta Diospa palabranta parlarisunchik, nin kaynata. Primera de Corintios 7, 2, 3 y 4. Chayraq kaypiqa temanchikman yaykushkanchik. Chayllapiraq nin problemas del matrimonio. Ahora chaychallapi manaraq chayman yaykuchaykushkaspa. Hermanos varones papitos, kunanchik rikchakusunchik como choferes, como conductores. En las esposas será pues como el carro que conducimos. Pero parte pastor tarde no se trata de eso. Imallapaqmi niwashkanchik entendinaykipaq, comprendinaykipaq, yachanaykipaq nina kay palabra. Ahora escuchen bien. Pimantataq dependen carro malabrakurunanpaq niykuwaychik. Choferninmanta mamita dependen. Choferqa allin choferqa carrontaqa cuidanchu icha manachu ima niwankichikpas. Y carropa capacidadninta yachan chofer conductor sabe. Sea de auto, sea de combi, sea de bus, sea de camión, no sé, hasta camión ya con de 3 toneladas, de 5 toneladas, de 8 toneladas, de aún más sucesivamente. ¿Sí o no? Kimsallaña parte japanichay cuando iman pasar Chaynachu manachu. Inaptinqa kuyasqay amados hermanos, cada uno tiene su capacidad. Ahora, un chofer experienciado, manam chay 15 toneladas apaqmanqa, winarunmanchu 8 toneladas de cargataqa. Imatata ruwarunqa? Muyllichampas paqueronqa, llantampas pum, reventar. Carrochu culpable, choferchu culpable. Chofer, dale, dale, carguen, carguen. Chaynalla pasajero tapas, al fondo hay sitio, más allá sitio, más allá sitio. Dios mío, wak wak nallape, cualquier circunstancia pasa. Ahora, imatataq kay qhawarichiwanchik. Imatataq kay, a veces somos directos responsables del matrimonio, somos varones. Pitataq cabeza churayku al varón. Cualquier problema kay kunan kachkanchik centralpi kaypi. Chaypaqmi kachkan pastorninchikkuna mayor. Mayormanmi ima defecto problema kaptinpas notificaramunqaku, documentota chayachimunqaku, mayormanmi, autoridadmanmi. Y autoridadñataqmi ñuqanchikta atencionta tomawasunchik, ordenchampi. Ah, chaynam Señorpas tapuwasunchik, cuentata mañawasunchik, hermanos amados kay matrimonio kawsay vidanchikmanta. No se imaginará kawsay kachkan. Yo creo que manam kayllapiqa tukushmanchu. Quizás esposoykichikkuna mayta mayoría hinañach kaypi qhari kachkan 10 o 11, 12 chay chaylla. Pero la gran mayoría mujeres. ¿Y dónde está el esposo, el papito? ¿A dónde lo han mandado ustedes? A pasear, dicen. Algunos que esas reuniones. Pero, amados hermanos, yo creo que vamos a llevar otro día, aunque sea en culto de la tarde, hasta siquiera hasta 10 de la noche, no nos cuesta nada. O empezando 6 de la tarde hasta las 9, algo así, una enseñanza, debemos aprender como dice la palabra. ¿Cuánto dicen gloria a Dios? Imaynanpitaq kay problema del matrimonio kunan sucedikuchkan. Bibliapa nisqanman hina mana cumplikunchu hinaptin. Palabrapa nisqanman hina ni qharipas warmipas mana asuminchu hinaptinmi demonio munasqanta ruwaspa destruichkan. Kunanmi leyisunchik palabrata. Vamos. Primera de Corintios capítulo 7, 2, 3 y 4 dice: 2. Pero a causa de las fornicaciones, cada uno tenga su propia mujer y cada uno tenga su propio marido. 3. El marido, no dice de la mujer, mire, ve, el marido cumpla con la mujer el deber conyugal, asimismo la mujer con el marido. Ahora el 4 dice, la mujer no tiene potestad sobre su propio cuerpo, sino el marido, ni tampoco tiene el marido potestad sobre su propio cuerpo, sino la mujer. A su nombre. A su nombre. 5 más vamos a aprovechar. No sé si a ustedes les habrá enseñado alguien. No sé si a ustedes les habrá hablado esta palabra. No os neguéis al uno al otro, al no ser por algún tiempo de mutuo consentimiento para ocuparos sosegadamente En la oración, punto y coma, y volved a juntaros en uno para que nos tiente fuerte, para que nos tiente Satanás, a causa de vuestra incontinencia. Qué linda palabra. Acá no necesita, creo, explicaciones. Dios palabra Pita casa, cuerpo equipa dueño, hermana ikuna. El esposo. Chuya llega, pita. ¿Esposo? Vamos, vamos, fuertecito. Me escucharon. El esposo. Habla de los varones, de los esposos, el dueño de vuestro cuerpo. Muchos me han dicho, pero mi mamá no, el mamá nos ha engendrado, es otro asunto. Ahora, desde el momento que tenemos la esposa y la esposa, el dueño se llama la esposa, ella es dueña. Porque, hermanos, de ustedes también es el varón o el esposo. ¿Me están escuchando? ¿Me están escuchando? Voy a llevar a chincho. Pinta jamba cuerpo lleva dueño en casa. El esposo. Ahora, chaymi ninkaypi, imata chay deber conyugal. Muchos me van a decir, pastor, tengo que trabajar, tengo que educar mis hijos, tengo que alimentar en cuanto a su ropa, su educación, todo. Está muy bien. Eso está en la segunda parte, en atrasito. El número 1, amados hermanos, ¿por qué tú y yo hemos llegado de tener el esposo y la esposa? ¿Quién me lo lee? Primera de Corintios, capítulo 7 y 9, mamá, 9. A ver, mamá, léelo. 7 y 9, no me está, párate, lee. Eso fue. Amén, 7 y 9. Pero si no tienen don de continencia, cásense, pues mejor es casarse que estarse quemando. Ay, ay, ay. Eso es. Hermanos, hay gatas campupe, sara tarpuyacha, papa tarpuyacha, trigo, cebada tarpuyacha. ¿Es así o no es así? May altura montar. ¿Cuántos sabemos? Ya se a ver, tarpuco ya se ya tarpuito. Enaptenga mami, tarpurunchi hinapten manam pagarenchu cosecha. Proceso. Primer cultivo, segundo cultivo. Ya chaymantaqa hay que cortar creo que la hoja. Ya chaymantaqa madura chaykutinqa cosecha, señor. Chaynachu manachu. Chayna mriki qharipa warmipa vida. Taxa wawa nacieron. Empieza a desarrollar. Hatunña, hatunña, joven ya 10 años, ya 12 años, ya 15 años, ya 18 años, 20 años, ya, ya, ya está en su adolescencia, o a quien en la adolescencia, o a quien a 20 años, 25, 23, bueno, ya, pero ¡ay, Dios mío! Más ata yumchu, chayarachimu, manacho. Más ata yumchu, chayarachimu, ¿sí o no? Entonces, ¿por qué? Manam papa hermano, su propio cuerpo necesitaba ¿qué? Tener relaciones, intimidad, porque el cuerpo ya había madurado. Y entonces cuando el joven viene a pedir mano, su papá, mamá pregunta, dice, ¿verdad, hija? ¿Conoces al joven? Sí. ¿Estás de acuerdo? Sí. ¿Vas a salir de la casa? Sí. ¿Vas a casar? Sí. ¿Sí o no? Aló, guaño, mana tampoco imata pasachkawasichu, para mucho. Imaynataq kayna ñaqankichik qamkunaqa. Icha manachu gustasunkichikpas. Hinaptinqa Tayta Diospa palabranqa nikuyku chayqa. Preciosa su palabra. Maravillosa palabra. Extraordinario palabra. Cuando kay tiempo chayaramun hinaptinmi, joven pasa acuerdo, sí pasa acuerdo. Ella pita nerga, revólver o escopeta japespa. Si no me aceptas, te voy a disparar, nera. Propia voluntad. Ella manacho. Ella por venganza con la casa la Es por amor. Ahora, ¿para qué? La palabra nos enseña. Cumpla el deber conyugal. ¿Qué quiere decir eso? En otras palabras, si alguien tuviese Biblia en el lenguaje actual, dice, en relaciones, intimidades, tiene que cumplir el varón y la mujer. No está dirigiendo solamente a la mujer ni el varón. Ese es el primer detalle. Ese es el primer causa. Ahora, divorcio, separación, divorcio, separación. En eso se han descuidado demasiadamente. ¿Me están escuchando? Amplio kakunman kay palabra kay wakinqa puñuywanñam peleachkankichik imaynam esposoman qaraykuptikichik huk platota ganaspa mikurun iskay kimsataqa sinqankunaman ñawinkunaman tupachiptin puñuyñam hapirun ripukuyñapas ya puñun ninapaqpas hinam qamkunapas wañunayachkankichikña parteqa kuyayllapaqmi uyarichkan parteqa manam pero chaytam Tayta Diospa palabran nin. Maravilloso palabra, extraordinario palabra, uyariychik, entendiychik. Imapaqtaq qaman kasarqa huk kutipim kay yachachikuy kara. Palabraman hina estudiaykuptiymi nin, Mamita, esposoykichikta 60, 65 a 70 años kay adolescente warmata hina ima yachay huk etapa huk nivel chayaramuptinchik kay adolescente chayraq tupachkawaqpas hina esposokuna muyuruniku parte. Eso no están entendiendo. Chaymi kunan kay tremendo desgusto, pelea kakuchkan. Chaywanmi kay diferente lugarkunapi rakinakuy kakuchkan. Hermanaykunata tapuchasaq. Hermanaykunam hina imayna chayllapas allin mentechayuq kachkan huk partepiqa. A ver, mamita, misichalla uywakusqaykipas yarqayman pawaykamun. Vecinomanchu qammanchu pawaykamun? Willachaykuway. Dueñomanchu icha vecinomanchu pawaykamun? Niwaychik. Dueñomanmi yaw, yaw chupachanta qatarchus misichalla. Mikunachanta qaraykutinqa misichaqa mikuykusqa puñuchakun rinchu maytapas suwakuq. Ahora misitaqa qarqurun misichaychik pukuchaptinqa qarquruptinqa pasakun vecinamanta suwakuq. Suwakaramuptinqa ima nispataq qatikusqa qhispiran? Kay misi masikita imapaqtaq kay nanakipaq uywan? Mikukurusqa qhispin, mikukurusqa aysayta, sayachiwanki, pagawanki. Misichu culpable, dueñochu culpable? Imatataq kaywan rimayki? Pitaq culpable qhari adulteriowan wichikuykunanpaq? Así es, hija, aunque les duela. Y ahora, kuyayllapaq llapa warmikuna, adulterioman wichikuykunanpaq, pitaq culpable? Nosotros directos culpables somos. En una ocasión, kay kay pasakusqa. Manam ñuqa yanqachu nini. Gracias. Huk siervowanmi rinayku karqa predicaq. Kunan hina ayudaman iskayniyku. Hinaptinmi kay siervo nin, las 3 de la tarde chayaramunman kara. 3 de la tarde llegó. Aleluya. Llaqtaman chayaykamuspa niku. Hermanos pastor, perdónenme. Hermanos presentes, perdónenme. A causa que estoy llegando esa hora. He salido de la casa 6 de la mañana para llegar a las 8, porque distancia todavía es. Por lo tanto, en la mitad del camino, ¿qué es lo que había pasado? Una llamada telefónica. Hermano pastor, ¿dónde estás? Hermano, no tengo tiempo, en la tarde me llamas, estoy ocupado, estoy yendo a un sacrificio. Hermano, escúchame, es un problema grave. ¿Qué grave ha pasado? Hermano, tu propio ahijado, aquí toda la familia, ya llegaron de la comisaría hasta los policías, ya está marrucado, problema grave. Seguramente eso van a ver en la justicia. Y como padre espiritual, tienes derecho de venir. Si hay en escalofríos hinara pasaron siervota, kutiri ahijadunman. Si hay si papay, kay palabra nisqaypi hinapas, kay qhariqa trabajakamurqa, esposallanqa nirqa, kay kayllapipas hijo trabajakuy. Kay kayllapi manachu trabajuy. No, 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 no. Manachu kay kayllapipas, manam Tayta Dios mañakuptinchik Dios kasu, mikusqa, pachasqa, Tayta Diosta servikusni kayllapiña. En otras palabras, no estaba entendiendo. No y no. Ah, pero es claro. Y mañana claro, en otra parte está muy bien. Pero mana suma acuerdo picho y pasa ahora después un minapi trabajaco. Ya trabajaba 1 año, 2 años, 3 años, así sucesivamente. Minamanta che, camo. Rato che, caigo un día, 2 días, ingeniero ya me está llamando, ya volvía, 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 volvía. Pero platita nunca faltaba a su esposa. Apachimuchka, hasta su casita material noble, tindanda churaykamun chaypi, yachakunanpa. ¿Qué es lo que había pasado? Chaysi mamita kay warmi adulterioman wichikuykusqa kay señor taxista. Chaysi chay qosan kutimuspan tarirusqa en su propia cama. Chaymanta se hayaruspanku tayta policía pawaman miraspansi nirqaku kay llapa Jaripa familia nira, kanan kay warmi, esta mujer va a poder ir a la cárcel. ¿Qué tal la desgracia? ¿Qué tal la? Perdóname por esta frase. Entonces, amados hermanos, va a ir a la cárcel. ¿Acaso nuestra familia, su esposo ha hecho falta? Comía bien, vestía bien, ¿qué le falta? Tienda, casa tiene, mientras otros ni siquiera tienen eso. Hermanos amados, llevaron a la comisaría. Comisaría Manapal, declaración chaypi. Enaptinsi warmita manifestachi, de verdad. Imataq pasa. Haré, señor policía, señores autoridades. Moral y alto warmi rico. Imaynanpim kay adulterioman wichiykuruni. Maynataraq ñuqata gustawanman kara qusay. Cualquier hora, cualquier momento. Kusikunaypaq, para que me a mi cuerpo, para que me seduzca. Eso es lo que yo necesitaba. ¿Acaso me hacía un fajo de plata? ¿Un fardo de dinero me hacía la felicidad? ¡No! Felicidad, yo lo necesitaba a mi esposo. Y por lo tanto, Señor, sí, me han encontrado. ¿Qué voy a hacer? Papacito, cachaykurun, marrucas anda taita policía, Josanta Marlo, ahorita está en la cárcel. Jaime Canque, directo culpable. A causa que esa mujer se había adentrado. Eres culpable. Volteó el disco. Muchas veces eso está pasando. ¿Cuánto dicen gloria a Dios? Gloria a Dios. Cae mi papá y pasa con cona. Imapaqtaq esposayki, imapaqtaq esposoyki. Imapaqtaq llapa warmi qhari matrimonio vida manchayarlo. Si ham tantiaykuy, sumaqchata parlaykuy, está bien que tu esposo trabaja. Si ham manteninki, si ham kay cuerpoykita dominayta atipanki, será bienvenido, o perdón hermano, será pues camino libre que vaya a trabajar. Igualito tu esposo también. Manam kaytaqa ñuqaqa yanqachu rimayki. Satanasqa separado, separado, kaptin imata probaron, imatata versículo 5 para que no os tiente Satanás. Ya en mi congregación nipi, un minero, 60 años nimpi, llega hermano chanchikara. 60 años nimpi kachkaptin, con el siervo ya partido ya. Entonces, imata pasa. Kay hermano chita, aunque estás en trabajo, papi, nunca dejas que quería voy a pastor. Kunanka, achkam evangélico kuna kaniko chen trabaja masikuna, pero la gran mayoría de los 800, 900 personales que estamos trabajando, habrá pues 60, 70 cristianos. Los restos son, claro, son cristianos, pero no quieren servir a Dios. Chaynam kachkaniko, culto tamrobarnico, culto mangariscane. Muy bien. Minero kunapa cada uno campamento, o hacen cuarto. Hinaptin si pasacura kay siervo, culto man. Culto man de kutirapa, no sé, kay hermano Nimara, pastor. No me recuerdo bien, no sé si habré echado la llave. Ella, chutaykos payayos pasacura de culto man. Kamay pich warmi yaw suyarwasqa. Señor maestro, puño y cachillaway. Pachayquita pasamos negocio de papamranico, queso, carne, ya pa imatas papamranico. Papacito, genape escalofríos, pero ¿qué es esto? Chay minaman se nicojo, ya pa warmicona negocio tapacosco. Y chay warmico aquí de ella con taita minero. Feliz de la vida. En las bases, o más ya, ya, listo. Un ratito voy a ir al servicio higiénico. Manali guarden japicuncho. Yo será un vigilante magullaico. Vigilante, revisión de un canto. O guarde con la tapabachim. Chaynatan chay mina, susigarura, desgracia pasa coini, muerte, accidente, muerte, accidente, máquina cona, malabra cruz. Chay mi pastor, kayllapa dueño de la empresa, alto grado manchuraykoa, kampa señor, kaypi tiyaykuspaiki, runakunata yaykuchinki, lluqsiqta controlanki chay chayllapa, eres un varón precioso. Manam chaymi willawara, manam kay mundo pero runataqa importasqachu, machupas kay, pipas kay, seguramente qullqita mañawaman kara, no sé qué hubiera sido, hinaspanmi chay lliw revisionta qallakay grande radio, eres cobarde, eres maricón, niwan chay chayllapa nispa escapakunchi chay warmi. ¿Demonio está manos cruzadas? No. Cuando dicen gloria a Dios. Tengo 5 ahijados. Chaymi trabajando, mira, chaymi suma suma seta parlaykus bay. Los niños que tienen sus familias a otro lado, váyanse. Iskaychaman apartaruni suma sumaqta. Palabra qawaykachispa. Si estás de acuerdo, hija, maravilloso.